korte lapen jirpo atum. Pini KERAF, Karbi Ex Revolutionary United Forum, ke Karbi Anglong along song throk chu kedamtang 2021 accord atum lo. Laso ahin pen itum la song throk abangphu bangphi ke atum aphan kachelana ponji aphan lapen accord tang pu implement ji aphan bangsi itum bangso KERAF senglo. Bangso KERAF keseng labang ke bangso 2021 labang accord date pen October lason achiklo bangsi itum sengponlo. Sengdet pen itum kechengsi abang ke vo kapangrengji aphan isi angdeng Diphu adung 5 mile along itum vo kapangreng a-farm selamlo, labangso vo selam sensi Karbi Anglong non kedobom SP Saikia alangli ahin pen akerap nangpaklangdunsi lapen atovar nangkeponsi itum vo ti pen aso pavang 10,000 an avo ti pen aso pavang paman klemsi aso pavangsi KERAF asong along member ko-an atum aphan kachelon pangcheng ponlo, lapen aphi adung thun itum Kuligaon along sai katiki akam ponlo, dak abang ke thengthe katiki lapen pruethe pen bokbok happy lason katiki itum dak klemlo, chiri 50 an itum dak klemlo, rong arat pen alongle chiri pensi. Pen adung thu lason thaksi hadak 5 mile along puthot 20,000 avo ti aso kapavang aphan ana machine puthot SP sir pen ajok, kehai pen ajok itum aphan damsi bangso abang ta itum kethom angdeng pangcheng ponthulo, pangchengdet pen itum ongdung song klembang atum aphan, song throk klembang barim atum aphan itum labangso abang aso keron akam itum klem ponlo, lapen non pangrumpet pen itum hadak mile 4 along Diphu adung kedo labangso adim nelitum vo pangreng aso kethe pangrumpet pen 67,000 lason an avo nelitum hadak pangreng bomlo, lapen kevangjilang arni tame itum la song klembang pu atum aphan aso kapapangreng toi apharman itum akejoi pensi hadak ron pon bomlo, lapen itum kamatha kave lahenlo, itum song klembang pu atum aphan det kali, rong arat atum aphan lapen rong ni aphrang song along nangkacherap abangphu atum aphan ta itum kerap kipi aphan kachesik pon do. Lason thakthaksi pini ladak kevang pen aphrang nelitum damtang niphai 16 labangso achiklo Diphu la mile 4 along si nelitum sok chili keron angdeng pangchenglo, labangso kapangcheng along nangkangku keron kapangcheng tame non kedobom SP Saikia sir alangli ahin si labangso angdeng nangkudunlo, nangpangchengdunlo. Lapen second adunthu arni abang ke nelitum Phuloni haladak abangsi keron pangcheng ponlo, hadak nelitum tarik 17, tarik 17 ke sok chili keron labang ke Goya, Ranjit lapen Bahadur, lason thom sok chili nelitum pang ron ponlo, keron pon abangphu atum aphan abang ke itum bang 51 atum abang itum hadak ron ponlo. Pini lason thaksi 18 labangso achiklo tabak Japrajan ke pini cultural hall ba cultural center pusi pulo, labangso adim itum pini 18 arni vanglo, dak seme itum bang 50 sose abang itum aphan lason thom asok chili itum keron aphan klem ponlo. Lasi ongdung ke nelitum mei dosi non ron bomlo, lapen non masapso apor lo ke nelitum labangso keron angdeng itum jutpo. Lasi nelitum kevangjilang arni tame lason thaksi itum sai katiki angdeng ansose keklem ponji aphan, lapen ansose nelitum klem abangphu barim atum aphan sai katiki angdeng kacheja, lapen kaprek kaprek angdeng kacheja, lapen kapachirungji aphan, lapen kachepahingji aphan itum labangso angdeng klem pon bomji. Anparta me sorkar along kachingki angdeng seme itum lapu dun bomsi ka-implement etji aphan, kapachun etji aphan itum kaita chesik ding, lapen council aphan seme itum la choningri bomlo, katiki ason tame, la anparta me la accord tang ason clause angdeng tin tame kapachun etji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen nangcherap nangji pu itum choningri pon dolo, pen Assam sorkar aphan tame itum lason thaksi kaita me anu kapaso-ang kapachun etji aphan itum kerap ahin pensi nelitum ahin pen bang klem pon bomlo. Pen pini asonthot kevangjilang arni tame itum sok chili kacheron ladet kali, kaprek kaprek prekjam kesri arong keron sitame itum keklem pon dunsi. Sala sopor sana itum media korte teman choningri sopor ang chito chura pusi. Ingkilo tapi kurang kadok.